ngetayitile ethi From Pain to Praise. Ukusuka enhlungwini uye emsweni. Kodwa ngelishwa asinalo ixesha. Phansi komgomo wakho vice othi ukuthunywa ngapha kwentuthuzelo ukuze uyokunikeza ubungqina kwelinye icala. Ukuthunywa ngapha kwentuthuzelo, ukuthunywa ususwa kwindawo oyiqhelileyo, indawo yaziyo, indawo comfortable kuyo. Uthunyelwa okoba uyowunikwa ubungqina kwelinye icala eli-unfamiliar kuwe, necala eli-uncomfortable. Uba bendinalo ithuba bendikumamele xa ukuthetha apha enini. Usithi ukuthunyelwa xa kuthiwa you are sent, kuthethwa into yokuba umuntu okuthumeleyo unenjongo. Okwesibili, you are commissioned, unikwe igunya kuloo mntu ukuthumileyo. Ukuthunywa kwakho akukho mpazamo eyenzekileyo, okanye le nto yokuthunywa kwakho ayenzekanga ngampazamo. But you have been tasked, you have been assigned, you have been commissioned. Makabonge uThixo. Njengokuthetha apha uthi sithunyelwe okokuba sisuke kwindawo esicomfortable kuzo, indawo esiprotected, nesifila safe xa sikuzo, siphumele ngapha kwaso. Ngoba kuyacaca into yobana i-growth ayenzeki kwindawo oyaziyo nendawo oyiqhelileyo. Awukhuli xa uhlala kokwenu. Uba ukhona umuntu othi ude wamdala kokwabo, ehlala kokwabo, wazazi into yoba ude wazibona into yoba ukhulile, makavele. Ngoba ekhaya usoloko ungohata as long as usahlala kokwenu. And so uthi uvice sikhutshiwe, sasiwa ngapha kwentuthuzelo, indawo ezisonwabisayo, ukuze siyomnika ubungqina xa sifika kwelaa cala. Umuntu olingqina njengomntu osebenza emthethweni, elona ngqina silixabisa ngaphezu kwawo onke amangqina, lingqina elibonileyo, lingqina elinamava elithi yenzeke apha kum le nto. You witness into eyenzeke kuwe. Amangqina avileyo akabalulekanga kakhulu, ngoba xa ulingqina elixelelweyo, ingqina elilundiva, ikhona ingozi. Amangqina avileyo akakwazi ukuyilandelalanisa itestimony yakho, ihamba iqhawuqhawuka. And so sithunyelwe okokuba siyokungqina kwelinye icala. Xa usithi kwelinye icala vice, umntu oyongqina sube ephumela endaweni ethile, evela kwelinye icala, ephuma kwindawo e-comfortable, apha abone khona izinto.
Waze wathi xa ugqibela wabuza umbuzo bendimamele. Is it safe for us to relocate? Nam ndiqonela ukubuza. Are we ready to relocate to the other side? Ngoba uthetha wathi the other side. Inabantu abophukileyo. The other side. Inemiphefumlo eyophukileyo. And some of those people bebekule nkonzo bemamele zonke eza address zisenziwa minyaka yonke. Xa siwelela kwela cala sikhendazi akudingeki kuthetha kakhulu, kodwa kufuneka le nto siyoyingqina sithi singakhange sivule mlomo athi umuntu ndibona pha kuyo. Ngoba abantu abaninzi kudala bethenjiswa, kudala bethethelwa, benikwa speech. Akukho oyingcwele njengoYehova, ngokuba akukho namnye ngaphandle kwakhe, akukho liwa ngaphandle koThixo wethu. Phambi koba uHana acule le ngoma chapter 2, uqale walima chapter 1. Adasuba sifunda kakuhle leBhayibheli. Before Hannah could sing in chapter 2, he had to cry in chapter 1. Into ethetha ukuthi iziglekas. Chapter 1 usoloko chapter 1 enezinto ezinzima ebomini bethu. Umuntu ngamnye apha uqala chapter 1. Ayibonke inkosi. Wonke umuntu olapha abanye bethu apha abakagqithi chapter 1. Basazamana nokuphumela xa sizawubulela uThixo. And so phambi koba enzele indumiso, before she was repositioned, she spent ixesha elide uHana in the uncomfortable position. Ubomi bakhe babu-reversed. Andizufunda lonke ibali, ngoba kuyacaca uba impumelelo idlula ezinhlungwini nakwi-challenges. And some of those challenges endaweni yoba sisenzakalise ziyasilungisa ukuze xa siphumela kwelacala sithi ebantwini ndimbona pha kuyo, ngoba wandithatha apha wandibeka apha wandisusa apha wandibeka apha unobubele ngakuThixo. uHana ithi iBhayibhile chapter 1 udlule kwipain. Hana was in pain. Eyona ntlungu yakhe yanzima. Kunento ayicelayo kuThixo awayeshota ngayo. I want us to reflect njengoba siqhuba. Kukho into awayeyinqwenela. Eyona nto eyayimenzakalisa uHana yeyoba le nto yayiyintlungu kuye yayiyintlekisa omnye umntu, ngoba ixhaphakile le nto yokoba iintlungu zabanye abantu ibe zizinto zodlala kwabanye. uHana was in pain ngoba umthandazo wakhe wawungadiphumelele. Okwesibini, uHana was delayed, elibaziseka ngoba ixesha lokufumana umntana kumntu ongumama lilinganisiwe. Okwesibini, ixesha lokufumana umntana kumntu otshatileyo
liyabalwa ngabasemzini. And lo monakazana was delayed. Njengabanye abantu beteketisa, njengabanye abantu bebona izinto, bencoma izinto, njengabanye abantu bengena ngemoto ecaweni, uHana yena was delayed. Mayibonge inkosi. Elibaziseka owakho umthandazo ungakwazi ukuthi ufezeke. Zihlobo zami ezithandekayo, kodwa ngiyamthanda ngoba wayethembile iprocess. Okwesithathu uHana ngale meko wayekuyo, she was humiliated. Ngoba xa unento ongenayo abanye abantu benayo, uba yihlekisa, ube yinto yokudlala. She was humiliated. Lo mama athathele endodeni enye naye, emane sithi xa ezama ukuthuma abantwana amkhumbuzo ba wena abakho basesesinqeni. Zihlobo zami ezithandekayo, she was humiliated. Isidima sakhe uHana sehla ngoba izinto wayezicela kuThixo zazingaphumeleli. Okwagqibela uHana, she was misunderstood ngabantu bendawo. Ngoba kukho abantu abathi xa usenhlungwini bangaku-understand ibehavior yakho, bayitolike ngolwabo uhlobo. Xa usenhlungwini bathi xa bebona ii-actions zakho basitolike ngolwabo uhlobo. Ithi iBhayibhile wathi emthandaza umfundise ecaweni, wathi kuye kodwa nini na ungasisusa isisele emlonyeni wakho, because ecinge ntoba unqilile. Ngoba uHana ngenxa yenhlungu yakhe yokungaphumeleli kwesicelo sakhe, she was misunderstood. Kodwa into engiyithanda kuHana, she kept going to Shiloh. Into engiyithanda kuHana, zange ayeke ukubheka endlini kaThixo. Emane sithi qhu ebheka endlini kaThixo, ngoba esithi kulapha Nkosi ndikubona ndakusondela entendelezweni yakho kuphela bonke ubuthathaka bakho. Bantwana bakaThixo, ilizwi likaThixo, akukho namnye oyingcwele njengoYehova uThixo wakho. Intlungu kaHana yamphushela emthandazweni. Her pain pushed her to prayer, and her prayer shifted her position. Her position produced this praise. Bantwana bakaThixo, intlungu yakhe yamtyalela okokubathandaze, waze umthandazo wakhe wamshiftela kwiposition ethile. Yaze le position yaveza lendumiso ethi akukho uyingcwele njengoYehova uThixo wethu. Kukho iintlungu ezisenzakalisayo abantu abatsha xa sawuthandaza, kodwa kukho iintlungu ezisilungisayo. Abantu abaninzi bathanda imali, kodwa bazange bayike afuna ukuyazi oba imali ivela phi. Imali idlula okoba ngaba ibithethe, idlula kwenzima inhlungu ukuze ibe imali. Xa imali isombiwe kusetyenziswa izixhobo ebezinokuthi xa kuzisetyenziswa kuwe ungasurvive imali. Yawugqitywa isiwe emanzini imali, ihlanjwe imali. Kodwa lo maxesha linzima le mali kukudluliswa emlilweni ukuze xa iphumela kwela cala i-purified imali. And so it-pays bantu abatsha zokungasusi zonke izinto esinazo esizinqwenelayo. uThixo uyasilungisa ukuze sakuzifumana sibe sisifanele. Sesithi xa siphumela kwela cala
sithi akakho uThixo ofana naye. Abantwana bakaThixo sihlobo esithandekayo. All I want to say to you, trust the process. You are still in chapter 1. Trust the process. Ngoba i-process ithatha ixesha layo ikwenze ude ube ready. Okwesibili, into engifuna uyiqaphele ngalo mthandazo xa sizawuthandaza sonke sibulela uThixo. Yintoba kulo mthandazo uHana akathethi ngesipho. Uba ngaba uyawumamela lo mthandazo, Hana does not praise the gift. uHana does not praise what he has received. Bantwana bakaThixo, uba ufunda lo mthandazo akukho ndawo ethetha noSamuel kule ndawo. Kodwa uHana into ayipraisayo is the giver. Sihlobo zami esithandekayo, ifocus kaHana ikulo mntu usipha izinto. Ifocus kaHana ikulo mntu usinika izinto zonke. uHana akanalo ithuba lokubulela. Athi ndiyabulela Nkosi ngomntana omhle, ngoba esazoba mhlambe kugqibeleli xa ifocus yakhe inoba sesipheni, into ezakwenzeka uzawuxhomeka kwisipho. Okokuba ngaba unoze apraise isipho asifumeneyo, kungalula okokuba athi I deserve ukuba nesipho. Uba ngaba unokuthetha ngesi sipho, kungalula kuye ukuthi ndisifanele kungamandla awami. Ulibala uba zonke izinto esinazo, imoto esihamba ngazo, zimoto ezathandazelwa kule nkonzo. Zonke izinto esinazo zizinto ezivela enkosini. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, akakho uThixo onjengaye esenza i-comparison. uHana noThixo abaninzi ababekhona endleleni, kodwa wayazoba bonke ooThixo abakhoyo, owethu uThixo nguye uThixo. Athi umdumisi nguye osidalileyo uThixo. Asisithi singabantu bakhe thina iigusha zendlu lakhe. Bantwana base-Full Spain, as we are going to pray, khangela le nto unayo ebuthimbayo ubomi bakho, desilibala lapho usifumana khona isipho. Uthandazele sona, uthandazele sona. uHana umfumene uSamuel, kodwa into ayenzileyo uHana, he stretched himself beyond comfort. Wathi isipho ebesinikwa nguThixo wasibuyisela kuThixo. He stretched herself beyond comfort. Wasuka kwindawo bekade elila kuyo, wasuka into ebekade ililele, wathi akayidingi yena isiko, kodwa wanikezela ihlabathi, the best prophet uSamuel. Bantwana bakaThixo, and so xa sizawuthandaza sonke, ndiyayimema bantu abatsha okokuba into ebangela into yoba sixabane nakule nkonzo kukuqhayiselana ngezipho uThixo asiphiwe. Into ebangela uba sibe ne-stress kukufuna uba nezinto that you cannot afford, ngoba baninzi abantu abanazo. All I want to say, kwabo bengekaphenduli, trust the process. Kwabo sebefumene izipho, do not praise the gift, praise the giver. Your focus, shift the focus from the receiver, and your focus must go back to the source. Ngoba kulapho zonke izinto zivela khona, ngoba ezalapha ziyaguga. Abantwana bakaThixo, sihlobo sami esithandekayo, kodwa ekaThixo ihlala ingagugi. Ezalapha izinto ziyashiya
atomnye umuntu abubutyeni wakufa bababuka banina. And so xa sizawusemthandazweni ngizawuthi kuwe okokuqala phambi kokucula indumiso uqala ngokulila. Chapter 1 is as a result. Chapter 2 is as a result of chapter 1. And God repositioned you from the pain. Uthixo akuse kwi-praise. Okwesibili ndizothi kuwe xa sawuthandaza. Do not praise the gift. Ngoba xa uyibuka uzawuthi umlibale lowo ukunikileyo. Into ebangela into yoba sithi naxa sinabantwana sikhalela ukuzibulala bakunduluka ingoba silibele uba sibafumana phi. What you have le nto uyiyo wena uyiyo ngenxa kaThixo. Sigida sasekhaya xa uzijonge esipilini uzincoma ubuhle bezinto naso. Do not forget okokuba kungawa amandla avele enkosini. Sizawuthandaza uthi xa uthandaza uzibale izinto uThixo akunike zona. Uthi xa sizawuthandaza count your blessing and name them one by one. Into ebangela into yoba utatomkhulu wasemamfengweni athiye indlalana yakhe njengoCelephethe yinto yoba wayesithi eyiphakela kodwa yona ijonge into esesandleni sikatamkhulu. Into esisokolisayo wena nebangela into yoba mhlawumbi uThixo ebezawuthi azithethelele ube bekhona yeyokuba xa ekumuva from this position uthi ufika kweyesibini sokucelela ngelakhe. Uthi xa ufika akukho apho uke uthi khona I am content God. Akukho apho ixesha othi khona ndanele emsebenzini ukhala ngemali upromothwe from imali encinci. Xa ufika kwisikhundla esiphezulu ucomplaina kwangemali ngoba ingxaki yakho uCelephethe. Ingxaki yakho uyalibaloba uThixo ukunika izinto aziqondayo uba zikulungele. Akekho fana naye, akekho
Sibahle sonke xa senxibile siligeti. Esithi kubantu abayinxibayo yinxibe uyi-ayi noba imeko ithini, and trust the process. Nathi sibonakala ngathi sinezinto zonke, kodwa sithi xa sibuyela umva uba sinokubaliselana oba sifike njani kule ndawo sikuyo. Sibaliselana oba sasilala sisitye intoni fokasana. Umama edibanisa ibona bayisitsho bayithethe kunye nemani ukuze sibe nento ukutya. Bayisithi umama athi xa sibuye esikolweni sigildasi epheka umngqusho omhlophe kungekho themba lanto, asibone siseza uba silambile. Athi nawuthi xa uthe warhoxa nizilingele sigubikiwa yase-next door esiyitshintsa ngombona ityiwe rhwaxa sayo njengoba sesinesirabhos ngoku sisuke etyiweni eyayitshintshwa wamangu novengayo ngombona phambi koba uyigalele ekutyeni uqala uyigube. Umama athathe ityali ehlelalini. Sikhayisa ngozuko loba ngoku silala okunye ukutya sikushiya efrijini. Ngamanye amaxesha sasisithi xa sibheka siyobukela iTV elalini sirhalele uba sibe nguBhuthemba Zumana, ngoba yayisithi iplate yakhe xa ibekwa phambi kwakhe athatha amacephe amabili ayibuyisele umfa. Uqonda uba kuwe ayinakwenzeka le nto ngoba akho nto uyaziyo. Kodwa ngoku I don't want to lie to you. Ndiyafana noBhuthemba ngenxa yoba balokathi mayibonge inkosi. Bantu abatsha into abangela uba simlibala uThixo, sifuna ubulela izinto ezikubo. Silibala uba uThixo usisisa basisusa eziko, sihlale ethuthwini basihlalise esitulweni. Xa sizamthandaza ndicela uthathe ingoma sithandaze sonke.